break a party तुम सी मोला दाग जबर just नंग चोई पुमांग के लागे नहीं तुम्हें करोई थे लासी ने ले दाग register maintain एक लासा कोलो लासी नाउ तुम माथारी मोटे आ party पहाई सिना आ party के पहाई भाने नोना बांके इली तुम बोर इलो ना दे नोन नाम तुम तमे ला नोन नाम के लिए MLA election बांके नार चाक दुनो बांकार चाक दुन पे सी APHLC अफान के पहाई बनिन फाना पहाई लो पोलो तंगते लाके council election बांके मोजोई के पेन इली तुम चुहाई लों को हाई दे लो पोलो तंगते दाग नाम तुम निंकान नेर कैप सोसे अकितु किसुम दे लापेन निंकान नेर कैप सोसे ना तुम कचिरुं कचरे ना चराब दोनो पड़के मुनील तुम तना मन थापन को ला हेलो लासी नॉन इली तुम लांगदार से ना नॉन ला इलेक्शन MLA इलेक्शन अफान BJP तुम नॉन आरोंग दोन की लुटसी के थेर दाम नॉन नाले तुम आरोंगे थेर ने चिनी ने दलो दाबा ना थेर हाइरे तो हाय दाबा ना तो स्पेशल सिंग तारा पॉसिता लाते बोक तेराय दे te bok terai la den la ghat kan cheng lok samilang so lom apen la te bok terai lom an mang ke ther la bola long sa bor lom na ther lo a jo dam si BJP tum a don arong dam si ke ther da je nang tum APHLC meeting do no botan te ration card ang kan khanu APHLC meeting jong si kitu na theng lok lo tan te hemsu nang kan khanu orun do nang kan khanu la pusi ke ther la chota kali ko son ne pabe thap pabe pru bola mobile hadi la sarpi sarpa tongge mobile an chini hoida matia pabiar thapo voter ID pen pine than tap than pru po monang te APHLC hone vote jog lo bolo tangte la dana che klang la bide ho pu la hana pachu bai hai matia jo tasi la hai ke ther ke hap pen lok si BJP atom bang ke non election campaign kemom tasi amud alam ke BJP ke gunda party dei gunda an ke GP long se dolam rada phala ningkan kep ke claim ke dam kapa pleng thek ame thang ka chet kerak ajoine si pini rada phan ke ther ke hap lasi nili tum arni sipen da nili pubom lo nili media ta pielo solam hala news fast kar diang long na tum lang lo bro long ko nili gadak na nije dak lo ta pen non tame hoklam lo nije dak lo la non BJP tum rong ajo ke ther hap ra tum hadi amen ka do ko tum long lab lo aja ke mondo long ke claim tu la hai to amen na tum long lab lo aja ke shakti kendro long ke claim tu lasi election ki jut je lasi ne ka hong lo la election ki julo polo tangte nili tumke पुलिस अफाने केस की पी गाली गोमाने चीफ मिनिस्टर फाने मेमोरेंडम की पी गाली nili tumke डायरेक्ट असम गवर्नर फांसी लाहाया मेनालिस तुम पाले जी लाथे गवर्नर के लाके तिलो पुई गवर्नर के लाके प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट फांसी लाफान के लद्दाख असम लो नाके तो लद्दाख इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन लो द गवर्नर इज डायरेक्टली अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया पलम लासी प्रेसिडेंट alo yung sila solam ke lelo pulo tangte mojong si Ladakh BJP ali daratum la gunda kame claim tu si mo chingnang che de governor pen la son alam na pale pen jok a pressure dokok pulo tangte council long a pressure dokok BJP ali daratum la pressure dokok pulo tangte la galang tum sa dai che nang ko asi non adon ke thar damare arong ke thar damare ke la ke gomat abidi lo pulo tangte non BJP along ki thudun MLA ki thudun ji abidi pume melo lage ale le che khang de lo kante che khang dun pulo tangte ther thai nei kante de la hello la si la hai alam pe non wrong atum lut bom lo la pe na binong at ke hadi rada phan ke ther ke hap pe la tum tang piglo puchi ma thari BJP atum de che ma thang nei abinong at ke rada tum aning nangoi elo nang tum pha BJP atum pha rada tum aning nang elo de athe people pulo tangte ke ther ke hap pe loken hok le la pe na tum vote ki pia hut BJP don the nong le la si here nang nei la hello non isialam non APHLC pe kituma sarje ai gatha lapen nili methang jongjung kopia posi tum MLR jab dona ko kopia posi MLA election pathu dona ko de BJP atum election ka pathu don pen il tum APHLC tum election ka pathu don mate kar jab dona bangke dak a difference mate ake cheprek thepik la BJP atum election ki thudun ke hemrit ka chikim ji aphan tangka poisa ke chopanglim ji aphan rad phan ke ther ke hab ji aphan seta APHLC pen election kar jab dun ke nil tum election ki thudun ke ele tum ke ningkan proxy cap hose kar biatum ka chesong abi athi ki bunang apram ke dam nang acham ke dang nang labang so hemprek ke long dekhe posil tum ke election ki thudun Rasi hala ningkan proxy cap hose ili tuma bemar abang putin along ta ningar lo putar lo ke lo kar biatum la hemprek long lelang pumang de rasi la so bemar kapa media je phansi tini nili tame ili tuma sar jai gatha tame ili tum election kar jab dun Lasi MLA atum si assembly long chedan tu nahi. Lapen dak poster nang lele lang di ho. Poster abilang ma. Modam ni present nang lu tu nalu. Poster long nang le tom pena thek long po dei nang le pola da.
poster long masih ni lagi top ang lo ada je laningkan pongbong yang si MLA Haidun Depen laningkan pongbong yang si Assam Assembly lo ini tum cedanun po itu masar jaya kathar pen hemprek kapalong lo ipan bor idun po jong se Assam sarkar tum kroy tede hemprek nang ping tung tede ili tum malam nar juje te pulutang te nili tum ke MLA ar kupen cetan teji MLA ar kupen cetan teji nili ka alam le kani chot kali dei non nili kani je alam ke lage media long dam et lo hai non live kita amda dulu lage dam la lo lage patun elu nomor hinia bang ke jong sila media avidet poson te hai avidet pusta me nili kani je lang ipen abam ting ni lata hai setan nili ka poster long masih tok tanu dei a poster long masih tok tanu nali tum pena pabono te thenglong pola so poster thu thep tik lage nali tum ke thenglong a link ta nali tum thenglong po lage kelang link na thenglong po laningkan pongbong Assam sarkar atum jong si hemprek nang pipedak polo nang te nili tum ke MLA ar kupen ke cetan peji la pen nili ke cetan vek lage nili ke MLA ke man ke ba MLA ke thudun ke non MLA nang tum nang ko haida no an mo ningkan pho phi ningkan thong suri hini ra thong ke bai sia a phiro de a kola da sar so biarong bang po wot nang chang po phanali nili ke dei la ningkan ho ang bong nili tum assembly lo cedanun po athela ke India constitution no masih ke tok ang do ko papa kam le claim takali ki hang thap takali bharat hong bidan along pharohini ra plike prapli e article 244 elong si tok tan lage eli tuma bor gada si do tan halak palong logi fansi ni tum kam claim po la so join si pini neli jongjong tame MLA kar jab ncho kopine khi dara phan ta ho tangka paisa phan ta ho ba kopine garia ke rob gra phan lok pulo tang te neli da BJP dun jai cho seta neli BJP dun der thegela hello athe BJP atum along hemprek ki PG aja kong awi jong si BJP atum hemprek ki PG aja kong do latum yong si la so ki pi vegji pu jong si akamat hado pulo tang te ningkan kep nang ni kan te non ningkan kep pare lo yu kona lo teli tum hemprek ke di la hello donatu la pen la MLA pen ar pu cetan peji bukela nili le ke claim prangi ta kalilo nili tum APHLC tum le ke claim prang akam ta kalilo lage non haida sitami 1969 aninkan pharo kreser kebra trok kebra sirke maningkan khasi garo jenti atum dei chomang atum garo atum non la meghalaya state ke hanghut hala sota MLA bangkri sido hala tum MLA bangkri si hala sota ke Assam ohoma rajdhani ke Guwahati kali Shillong la dei 60 aninkan lo 1960 pen 69 aninkan sir Captain Williamson Sangma ex army munit alang li APHLC sengsi alang li hemprek ke hang aphan alang li Assam government men cedan ningkan sir cap nang chok 1969 ningkan bangke Assam Assembly alu latum cedan dut lo hemprek nang piun e pu Assam sarkar dom puthi lo nitum inglong so phan hemprek nang pipe pu lo ala sut bang crazy MLA tom ar pupen cetan jab lo la so ar pupen ke cetan jab ajone ang par ke has central government lo le ro India prime minister komala sut ke Indira Gandhi ake haipi Indira Gandhi ke dohore bangke aphi Assam along Assam Reorganization Act puisia rom selam lo amat 1969 ani kana bangke Khasi Garo Jentia la Khasi Hills Garo Hills Jentia Hills la pen Mikir Hills la pen la NC Hills afan bangke autonomous state pidar lo seta upai ke long lo ili tumke bor buchini le polo bang chomang atum Garo atum Jentia tum bangke nangki pitang le autonomous state momat dengun der lo amat 69 ani kan hatum autonomous state long lo amare ke Assam rajdhani ta Shillong pen terek kilo ha Guwahati dam dilo an Mikir Hills la pen NC Hill long bangke Chotro Singh Terona ke hai halo so dei Chotro Singh Terona ke hai Dhoniram Rongpi atum soy terang atum la pen NC Hill pen Joy Bodro Hakjer patum bangke council long che parai lo itum ke autonomous state dengdu nang le ko ke dengdu nang le pothe bangke Assam chief minister atum hala so Gopinath Bordole tum la pen kapre tum bangke hala tum bangke nang tum han chief minister nang pipo pumat palu de namat dengdu de an hala sut kelong tanglong hemprek dengdu de nang pukomalo karbi tong bong kan ye pulo tane APHLC pen inur vet MDC ke haidon raidang inti hello raidang inti MDC dei raidang inti MDC malo pulo tang te harong bong hada sor non congress president rotoning tiap sara pokut asi hala sut district council lang autonomous council kali district council arlo la so hemprek dengdu nang ne poche prai hor bangke raidang inti bangke aning timat tibul tengang der manang bat lo akai si raidang inti MDC bangke aning ki oi pen si la so purity men ki unang athe ala sut kalang ni fixer ma didi alang ne gyani amune namasi la autonomous state ko pi hormo ma chini dalo lasi Indira Gandhi chini lo prime minister dei je karbi atum ke ali datum ke taxi ke thekelo ki lusi ki lulu bor hormusi war fi lo latum aposi non luwok ta hai
sita mo asu owe ko ane pi bangke lanang cici ni lo pulo tangte naso hemprek ce hang thui la tu aning ci oi la tu naso posi Indira Gandhi alangli Indira Gandhi yake hai pi alangli Bharat সংবিধান Pharo hini ra plikya prapri apharalong elong article 244 elong je muapi karbiang long lapen NC la tu autonomous state hemprek ce hang lo pulo tangte muapi owe tuman hemprek pidana ikut tokang ang laso pena posi Pini anian tameli tum hemprek ki hang bangge cimi done delo. ASC movement bang lo. Kopi pini habit ke do resim ki ora kang tanga songa movement nang klang lo. Lahai lo. Laningkan proxy cap le rok lo itu. Dei. Nasi laningkan proxy cap ili tum ke le rok bangke ili tum leader tum nang ke Japon e ke polo. Lalo. Bang cuma ngatum naga tum miju tum bangke bangke hemprek hang nalang. Hemprek kanche song nalang bo matha jok lo pini ani ke. Hala tum ke ame thang hemprek do kokpen masi ame thang political power do kok kapena matum ha tumke amune to masi prek dak lo bini ke inglong solo sita dei prek dak lo hala tumke ake do ke thak arje penceng lo arahi buku hormu ha ketan hala tumke taile tumke karbia tumke irahi be dado ile tumke lasi la so arahi pe do thu nai naga to masona thak chuma to masona thak miju to masona thak arahi pe do nai hala tum inglong so sona thak itum da arahi do nai pulo tangte ili tumke ekmatro isivel otwar ke ituma political power ituma political ajakong article 244 e bang litum ciwan datang po lalu litum ciwan dat lo pulo tang te ang kili tum hang ning klem lo po ili tum irahi do pong ke kelo lalu lasi laso joine hala hai kamat hadam bensi non ili tum EPHLC tum sitame jongsi autonomous state nang ping tum te dat pulo tang te assembly along pena masi litum MLA ar kubanggal ini kan pongbong masi cetan pet pulo tum te lalu lasi hala so MLA ka cethan unhut ar ku cethan pet pulo tangte alam ka cethan se joy ke dei MLA ar ku cethan pet jo pe ha la ke mathadam pami pulo tangte Assam state si ke thagi matiyo di Assam state si ke thagi pot hala Meghalaya state ke ngota munit hala tum hanta dei pasungu ason thosin non tame hala tum ke MLA bang khrei si dolanta tame non ke tum MLA jong si bangini ki thomet pulo tangte di bang thomet pos tame MLA si bang thomet lo matiyo banang lang robi ate pharo isirain kora trok MLA do asamar lo lanang mong ben bang phowet karbiang lo MLA si jong si tum MLA ar kupen je than pet pulo tangte Assam government atum ke lake aning dok dai thektik lo aning si thektik bo pot ili tuma phan nang ke ther nang ke hapen chenglok kes na pa bondan chenglok hem kang sam nang beng lake do bek bolage MLA je than pet a philo pulo tangte hala so bang ke nang le tum rat atum narjap tum thim nai la hello ni tum ning hang mangi dei non nang pa hai non nang le to vote nang pino EPHLC non pa hai non hala dak ka cedan dunayan mang itum cedan po iklem naya kama nang itum klem po lapen moli tum hanyong si Assam state government tum nang pisum pulo tangke hala suta me non nang tum vote nang ke job hole nang tum nang karja tum thiro sama tha hala suta me nang tum narja tum thima ko tum lalo si em pega joine ke em kang samida mi phan puno ar pupen ke je thanai puno ajab suta me nilihin ban bangke nilika cisigding la bangke lalo Kijoy ke kali lahai lama cetan di polo tangte non ili ke heme somardo ipisu sodo de pine ki de laning kan proxy cap so se la songbong ki ke jang bang ko ne abi phigbu lo pot hala tumhan kamat hadam ten hala tumhan ke chemat hadam alam bensi senior ni la so lam ngi khuri asi postaro long dame non postar daga belang di ho a post non postar nang le popinalo a postaro long masini le tok dak lo karbia lam na tok lo hemprega farman nili MLA ar kupen tame je than pedi lapen aber si English man tok lo I will resign for autonomous state nili tok dal BJP atung nason tok hai ma BJP atung nason ningje ta hai ma BJP atung nason ningje ta hai de la hello alamang la se dakhelo kache breakdown kilang nam ni to non BJP atung nang tum rong wang po de meeting wang lo bolon de na tum arjudu no nang tum bhala na ki chak ha orun doi la